Hello everyone, welcome to Shiksha classes. Trend analysis another video লৈ আপোনালোকক সকলোকে স্বাগতম জনাইছো। আজি আমি ডিসকাস কৰিম আমাৰ APSC CCE Prelims 2022 ৰ পৰা 24 ৰ ভিতৰত হৈ যোৱা এক্সাম কেইটাত ইণ্ডিয়ান পলিটিৰ পৰা কেনেকুৱা কোৱেশ্চন আহিছিলে, কি কোৱেশ্চন আহিছিলে আৰু কিমানটা কোৱেশ্চন আহিছিলে এই গোটেইখিনি আজি ডিসকাস কৰিম এই ভিডিঅ'টোত। আগতে আজি ডিসকাশন স্টাৰ্ট কৰো। ফাৰ্ষ্ট যদি ইণ্ডিয়ান পলিটিৰ কথা চাওঁ, ইণ্ডিয়ান পলিটি আমাৰ সিলেবাসৰ এই পৰ্চনটোৰ পৰা CCE প্ৰিলিমছত প্ৰতি বছৰে এটা ভাল কোৱেশ্চন দেখিবলৈ পোৱা যায়। যদি 2022 এক্সামত চাওঁ, 22 এক্সামত প্ৰায় 15টা কোৱেশ্চন ইণ্ডিয়ান পলিটি পাৰ্ট 2 ৰ পৰা আহিছিলে। তাৰপিছত 2023 তেনেকৈ 13টা কোৱেশ্চন আহিছিলে আৰু 2024 এক্সামত 11টা কোৱেশ্চন আহিছিলে। গতিকে এবাৰো আমি 2025 ৰ এক্সামত এক্সপেক্ট কৰিব পাৰো যে ইয়াৰ পৰা প্ৰায় 15 প্লাস মাইনাস 2 মানে ইমানমান কোৱেশ্চন আহাৰ চান্স আছে। আৰু কোৱেশ্চন এই পৰ্চনটো আমাৰ মানে প্ৰিলিমছ কোৱালিফাই কৰাত বহুত হেল্প কৰি দিয়ে যদি গোটেই কোৱেশ্চন কাৰেক্ট কৰিব পাৰি। আৰু কোৱেশ্চনবিলাক তেনেকুৱাকৈ আহে, এটেম্প্ট কৰিব পৰা কোৱেশ্চন আহে। যদি গোটেইকেইটা কোৱেশ্চন কোনোবাই কাৰেক্ট কৰে তেন্তে তাৰ লগত আৰু অলপ বাকি কোৱেশ্চন এড কৰিলে প্ৰিলিমছ ধুনীয়াকৈ কোৱালিফাই কৰি যাব পাৰে। এতিয়া কোৱেশ্চন কেইটা চাওঁ কি আছিলে, কেনেকুৱা আছিলে। 2022 এক্সামত ফাৰ্ষ্ট কুৱেশ্যনটো সুধিছিলে which of the following qualifications are necessary for the office of the Vice President of India as per Indian Constitution. Indian Constitutionৰ মতে আমাৰ Vice Presidentor qualification কি সুধিছে। যদি আমি চাওঁ Vice President হ'বলৈ কনষ্টিটিউচনত উল্লেখ থকা মতে ভাইচ প্ৰেসিডেন্ট হ'বলৈ ফাৰ্ষ্ট তেওঁ ক্ৰাইটেৰিয়া কোৱালিফাই কৰিব লাগিব, হি মাষ্ট বি এ চিটিজেন অফ ইণ্ডিয়া। এইটো আমাৰ ষ্টেটমেণ্ট 1ত আছে, দ্য পাৰ্চন মাষ্ট বি এ চিটিজেন অফ ইণ্ডিয়া। এইটো কাৰেক্ট ষ্টেটমেণ্ট। তাৰপিছত ছেকেণ্ড হৈছে at least 35 years old. At least 35 years old. আমাৰ ইয়াত এটা ষ্টেটমেণ্ট আছে, থাৰ্ড ষ্টেটমেণ্ট, দ্য পাৰ্চন মাষ্ট বি এবভ 35 years of age, মানে 35 years বা তাতকৈ বেছি হ'ব লাগিব। থাৰ্ড ষ্টেটমেণ্টটো কাৰেক্ট। আৰু নেক্সট কোৱালিফিকেশ্যন হৈছে হি মাষ্ট বি qualified for election as a member of the Rajya Sabha. তেওঁ ৰাজ্য সভাৰ মেম্বাৰ হিচাপে ইলেকশ্যন কণ্টেষ্ট কৰিবলৈ তেওঁ কোৱালিফাই হ'ব লাগিব। আৰু আমাৰ ছেকেণ্ড ষ্টেটমেণ্টটো দিয়া আছে, দ্য পাৰ্চন মাষ্ট বি এ মেম্বাৰ অফ দ্য ৰাজ্য সভা। তেওঁ কোৱালিফাই কৰিব লাগিব মেম্বাৰ হিচাপে তেওঁ ৰাজ্যসভা ইলেকশ্যনৰ কাৰণে, কিন্তু তেওঁ যে ৰাজ্যসভাৰ মেম্বাৰ হ'ব লাগিব এইটো মেণ্ডেটৰী নহয়। গতিকে ষ্টেটমেণ্টটো ইনকাৰেক্ট। আমাৰ 1 and 3 থকা অপশ্যন হৈছে অপশ্যন বি হৈছে আমাৰ কাৰেক্ট আনচাৰ। নেক্সট কুৱেশ্যন, which of the following features are regarded as the core feature of rule of law? তলত 4টা ফিচাৰ দিয়া আছে, তাৰ পৰা সুধিছে ৰুল অফ ল'ৰ কোৰ ফিচাৰ কোনকেইটা হয়। কোৰ ফিচাৰ, ৰুল অফ ল যদি কোৰ ফিচাৰ্ছ কেইটা চাওঁ, ফাৰ্ষ্ট চাই লওঁ ৰুল অফ ল। Rule of law. Rule of law first core feature is that there must be supremacy of law. There must be supremacy of law. অৰ্থাৎ আইন সকলোতকৈ ঊৰ্ধ্বত। No one should be above the law. No one should be above the law. তাৰপিছত
হৈছে no one can be prosecuted unless or until no one no one can be prosecuted until and unless he or she has violated the laws. Next হৈছে মানে no one can be prosecuted until and unless he or she has violated the law. মানে যেতিয়ালৈকে কোনোবাই আইন ভংগ নকৰে তেতিয়ালৈকে তেওঁ শাস্তি দিব নোৱাৰে। তাৰপিছত হৈছে must be গভৰ্ণমেণ্টে যিবিলাক ল বনাব the laws must be in accordance with law. In accordance with law মানে গভৰ্ণমেণ্ট যি একশ্যন হওক এই কামবিলাক আইনৰ সীমাবদ্ধতাত থাকি কৰিব লাগিব যাতে ফাণ্ডামেণ্টেল ৰাইটছ ভায়োলেট নহয় বা তেনেকুৱা ধৰণৰ কোনো ভায়োলেশ্যন নহয়। তাৰপিছত জুডিচিয়াৰী preserver and protector of the rule of law. Preserver and protector of the rule of law. And it takes into account the principle of natural justice. Natural justice. Ekita hoise rule of law core feature. Etia amak khudise tolot dia konkita rule of law core feature hoy. First ase limitation of power. Limitation of power rule of law core feature নহয়। তাৰপিছত equality before law সকলো মানুহ আইনৰ দৃষ্টিত সমান। তাৰপিছত নেক্সট হৈছে লিবাৰ্টি এণ্ড চিভিল ৰাইটছ rule of law লগত কোনো লিংক নাই। তাৰ supremacy of law এইটো কাৰেক্ট। গতিকে 2 and 4 কাৰেক্ট হ'ব। আনসাৰ হ'ব অপশ্যন চি। নেক্সট কুৱেশ্যন Consider the following statements about the Rajya Sabha of the Indian Parliament. Indian Parliament or Rajya Sabha ওপৰত চাৰিটা statement দিয়া আছে। তাৰপৰা কোনটো হয় কাৰেক্ট হয় আমাক কাৰেক্ট ষ্টেটমেণ্টটো সুধিছে। ইয়াত সুধিছে the Rajya Sabha has no power either to reject or to amend the money bill. Money bill এখন amend বা reject কৰিবলৈ ৰাজ্য সভাৰ হাতত কোনো পাৱাৰ নাই। এইটো কাৰেক্ট ষ্টেটমেণ্ট। ৰাজ্য সভাই এখন মানি বিল ৰিজেক্ট বা এমেণ্ড কৰিব নোৱাৰে। তেওঁলোকে ৰাজ্য সভাই কেৱল তাত ৰিকমেণ্ডেশ্যন দিব পাৰে এখন মানি বিলৰ ওপৰত, আৰু সেই ৰিকমেণ্ডেশ্যন লোকসভাই মানিবনে নামানে বা একচেপ্ট কৰিবনে ৰিজেক্ট কৰিব এইটো কমপ্লিটলি লোকসভাৰ ওপৰত ডিপেণ্ড কৰিব। নেক্সট আছে দ্য ৰাজ্য সভা কেনট ভোট দ্য ডিমাণ্ডছ অফ গ্ৰাণ্টছ। ডিমাণ্ডছ অফ গ্ৰাণ্টছৰ ক্ষেত্ৰত ৰাজ্য সভাই ভোট দিব নোৱাৰে। এইটো কাৰেক্ট ষ্টেটমেণ্ট, কাৰণ আমাৰ ইণ্ডিয়াত যি ফাইনেন্সিয়েল কণ্ট্ৰল এণ্ড একাউণ্টেবিলিটি এই ফিনান্সিয়েল কণ্ট্ৰল এণ্ড একাউণ্টেবিলিটি কমপ্লিটলি লোকসভাৰ হাতত দিয়া আছে। গতিকে ৰাজ্যসভা যিটো ইয়াত আছে ডিমাণ্ডছ অফ গ্ৰাণ্টছৰ ক্ষেত্ৰত ভোট কৰিব নোৱাৰে। এইটো কাৰেক্ট ষ্টেটমেণ্ট। নেক্সট আছে দ্য ৰাজ্যসভা কেনট ডিছকাছ দ্য এনুৱেল ফাইনেন্সিয়েল ষ্টেটমেণ্ট। ৰাজ্যসভাই এনুৱেল ফাইনেন্সিয়েল ষ্টেটমেণ্ট অৰ্থাৎ আমাৰ বাজেটখন ডিছকাছ কৰিব নোৱাৰে। এইটো কাৰেক্ট ষ্টেটমেণ্ট নহয়, কিয়নো যদিও ৰাজ্যসভাই ডিমাণ্ডছ অফ গ্ৰাণ্টছৰ ক্ষেত্ৰত ভোট কৰিব নোৱাৰে, কিন্তু আমাৰ এনুৱেল ফাইনেন্সিয়েল ষ্টেটমেণ্টখন অৰ্থাৎ বাজেটখন ডিছকাছ কৰিব পাৰে। গতিকে থাৰ্ড ষ্টেটমেণ্ট ইনকাৰেক্ট। তাৰপিছত নেক্সট আছে থাৰ্ড ষ্টেটমেণ্ট ইনকাৰেক্ট হোৱাৰ লগে লগে অপশ্যন বি কেঞ্চেল হ'ব, অপশ্যন ডি কেঞ্চেল হ'ব, আৰু যিহেতু ছেকেণ্ড ষ্টেটমেণ্ট কাৰেক্ট গতিকে অপশ্যন এ কেঞ্চেল হ'ব, আৰু আমাৰ কাৰেক্ট আনচাৰ হ'ব অপশ্যন চি। মানে ফ'ৰ্থ ষ্টেটমেণ্টটো পঢ়ি চাওঁ। If any question arises regarding whether a bill is money bill or not, the decision of the chairperson of the Rajya Sabha thereon shall not be final. এইটো absolutely correct statement. যদি কোনোবা এখন বিল মানি বিল হয় নে নহয় সেইটো কুৱেশ্যন আহে তেন্তে ৰাজ্য সভাৰ চেয়াৰমেনৰ ডিচিজন
তাত কোনো কইতে গ্ৰহণযোগ্য নহয় এটো অপশন সি হৈছে আমাৰ কাৰেক্ট আনসাৰ নেক্সট আছে match the Indian Prime Minister's list 1 আৰু তাৰ তলত আছে তেওঁলোকৰ ইনিচিয়েটিভ আৰু পলিচি লিষ্ট 1 প্ৰাইম মিনিষ্টাৰৰ নাম আছে আৰু লিষ্ট 2 আছে তেওঁলোকৰ ইনিচিয়েটিভস এটা মিলাব দিছে কোনজন প্ৰাইম মিনিষ্টাৰৰ দিনত কি কি ইনিচিয়েটিভস বা পলিচিজ লোৱা হৈছিল পিভি নৰসিংহ ৰাও যদি সাউন্ড পোখৰান লিষ্ট পলিচি তেন্তে পিভি নৰসিংহ ৰাও তেখেতৰ সময়ত হৈছিল লোকেষ্ট পলিচি তাৰ পিছত নেক্সট মোৰাৰজী দেশাই সময়ত হৈছিল জেনুইন নন এলাইনমেন্ট আৰু অটল বিহাৰী বাজপেয়ী দিনত হৈছিল পোখৰান 2 গতিকে ABCD A3 B4 আৰু C2 A3 B4 C2 অপশন C কাৰেক্ট D1 ৰাজীৱ গান্ধী সময়ত 6 নেশ্যন ডিজাৰ্মামেন্ট কনফাৰেন্স C is a correct answer. Next question. 22nd. Which of the following statements about membership of the Indian Parliament is are false? Tolat tinta statement eta Indian Parliament or membership or oporot konto statement false amak khudise. Amak correct statement hoda nai false statement khudise. TF first statement dia ase. First statement dia ase for qualifying to the Lok Sabha. For qualifying to the Lok Sabha and the Rajya Sabha, a person must be at least 25 years and 35 years of age respectively. Lok Sabha karone 25 বছৰ qualify Lok Sabha member hobo qualify কৰিবৰ কাৰণে 25 বছৰ হ'ব লাগিব ব্যক্তিজনৰ আৰু Rajya Sabha কাৰণে 35 years হ'ব লাগিব বুলি দিছে এটো ষ্টেটমেন্টটো ইনকাৰেক্ট ষ্টেটমেন্ট হয় কিয়নো Lok Sabha কাৰণে 25 years age criteria আছে আৰু Rajya Sabha কাৰণে 30 years not 35 years next আছে a person belonging to the scheduled caste or the scheduled tribes can contest elections from a general constituency too eto statement correct হয় কৈছে যে কোনো এজন scheduled caste বা scheduled tribeৰ মানুহে ব্যক্তিয়ে যদি ইলেকশন কন্টেস্ট কৰে তেও জেনাৰেল কনস্টিটুৱেন্সি মানে যি কিটা কনস্টিটুৱেন্সি ST বা SC কাৰণে ৰিজাৰ্ভ নহয় তেনেকুৱা কনস্টিটুৱেন্সিৰ পৰা ইলেকশন প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা কৰিব পাৰে এটো absolutely correct হয় তাৰ পিছত if a member of the parliament votes against the direction of his or her party he or she can be deemed to be disqualified on the grounds of a defection anti-defection law under যদি anti-defection law under যদি কোনো ব্যক্তিয়ে তেওঁৰ কোনো এজন পাৰ্লিয়ামেন্টৰ মেম্বাৰে তেওঁৰ পাৰ্টিৰ এগেইনষ্টত ভোট কৰে তেওঁ তেন্তে ডিসকুৱালিফাই হ'ব তো কাৰেক্ট ষ্টেটমেন্ট যেটো আমাক ফলস কৰিছে গতিকে এটা ষ্টেটমেন্টে ইয়াত কাৰেক্ট সৰি ইনকাৰেক্ট হয় হেটো হৈছে 1 গতিকে কাৰেক্ট আনসাৰ হ'ব অপশন A only 1 এর পিছৰ কোৱেশ্চন হৈছে Which of the following is are not parts of the directive principle of state policy directive principle of DPSP তলত ইয়াত দিয়া আছে চাৰিটা স্টেট পইণ্ট দিয়া আছে চাৰিটাৰ পৰা কোন কেইটা DPSP ৰ পাৰ্ট নহয় হতিছে DPSP আমাৰ কনস্টিটিউশনৰ পাৰ্ট 4 ত আছে পাৰ্ট 4 অফ Indian Constitution deals with directive principle of state policy আৰু যদি আৰ্টিকল চাও আৰ্টিকল 36 to 51 লৈকে মেনশন আছে এটা ফার্স্ট দিছে ইউনিফর্ম সিভিল কোড ফর সিটিজেনৰ কাৰণে ইউনিফর্ম সিভিল কোড এটো আমাৰ DPSP অন্তৰ্গত হয় কিয়নো আৰ্টিকল 44 ত UCC ৰ কথা মেনশন আছে প্ৰমোশন অফ ইন্টাৰনেশনাল পিস এন্ড সিকিউৰিটি এটো হয় এটো আছে আৰ্টিকল 51 ত Rights of minorities to establish and administer education institute eto amar DPSP part nohoy rather it is a part of fundamental rights tar bisot ase organization of agriculture and animal husbandry article 48 ot mention ase gotike part hoy eta correct hobo amar jeto joto nohoy hodise third statement to amar incorrect hoy gotike correct answer hobo option D only 3 next question Which of the following preventive detention acts is or not
force in India কোনখন চাৰিখন preventive detention actor কথা mention আছে দিয়া আছে আৰু কোনটো আমাৰ ইণ্ডিয়াত বৰ্তমানে লাগু নাই খুদিছে ফাৰ্স্ট আছে NSA মিছা UAPF MI মিছা এতিয়া বৰ্তমান লাগু নাই okay option D only 2 হৈছে correct answer ইয়াৰ পিছৰ question which of the following features of Indian federalism Which of the following features of federalism is are not found in the Indian Constitution? Federalism or চাৰিটা features আছে আমাৰ ইণ্ডিয়াত কোনটো পোৱা নাযায় কোনটো নাই মানে ইণ্ডিয়ান কনষ্টিটিউচন কোনটো নাই হৈছে representation of states আমাৰ আছে independent আমাৰ judiciary independent হয় তাৰ পিছত division of power between the union and the state union আৰু state government ৰ মাজত power distribute কৰা আছে তাৰ পিছত federal judiciary আমাৰ federal judiciary নহয় আমাৰ ইণ্ডিয়াৰ judiciary হৈছে integrated judiciary বা judicial system গতিকে আমাৰ অপচন যদি চাও কোনটো কাৰেক্ট হ'ব অপচন 4 কাৰেক্ট হয় D only 4 তাৰপিছত next question সুধিছে which of the following articles of Indian Constitution enables the state to make provisions for reservation in public employment in favor of backward classes আমাৰ Indian Constitution ৰ কোনটো আৰ্টিকলে পাব্লিক এমপ্লয়মেন্টৰ ক্ষেত্ৰত backward ক্লাছৰ কাৰণে ৰিজাৰ্ভেশন ৰাখাৰ কথা উল্লেখ কৰিছে that 16 clause 1 16 clause 2 16 clause 3 আৰু 16 clause 4 দিয়া আছে 16 clause 1 ত mention আছে equality of opportunity for all citizen in matter of public employment ৰ ক্ষেত্ৰত equality of opportunity for all citizen ৰ কথা mention আছে 16 clause 1 গতিকে এটো incorrect তাৰ পিছত 16 clause 2 ত আছে যে no citizen shall be on the grounds of residence religion race caste sex descent place of birth or any of them employment or ক্ষেত্ৰত তেওঁলোকক যাতে the religion race caste sex descent তাৰপিছত place of birth residence ইয়াৰ ভিত্তিত যাতে কোনো মানুহক চাকৰিৰ পৰা পাব্লিক এমপ্লয়মেন্টৰ পৰা বঞ্চিত কৰা নহয় তাৰ কথা মেনচন আছে আৰু 16 ক্লজ 3 মেনচন আছে Sixteen clause 3 লগত কেৱল sorry সাফা কৰি লওঁ এটো অলপ আমি ডিসকাস কৰিলো 16 ক্লজ 1 ডিসকাস কৰিলো 16 তাৰ পিছত 16 ক্লজ 2 ডিসকাস কৰিলো আৰু আছে 16 ক্লজ 3 16 ক্লজ 3 মেনচন আছে nothing in this article shall prevent parliament from making any law prescribing in regard of classes of appointment in an office and government of India or any local or other authority within a state or union territory any requirement residence within যদি মানে যদি কোনো স্টেট গভর্নমেন্টের রেসিডেন্স তো তেওঁলোকৰ ষ্টেটত বা তেওঁলোকৰ ষ্টেটত যদি ৰেসিডেন্স তো এটা যে কোয়ালিফিকেশন মানে ম্যান্ডেটৰি কৰি ৰাখে তেন্তে তাৰ ক্ষেত্ৰত এই আৰ্টিকেলটো মানে প্ৰযোজ্য নহব তাৰ পিছত ক্লজ 4 ত আছে 16 ক্লজ 4 ত আছে ব্যাকওয়ার্ড ক্লাসৰ কাৰণে যি
ৰিজাৰ্ভেশ্যন ৰাখিব পাৰে তাৰ কথা মেনশ্যন আছে গতিকে আমাৰ কাৰেক্ট আনসাৰ হ'ব 16 ক্লজ 4 ইয়াৰ পিছত নেক্সট কুৱেশ্যন 2930 next question is writ issued by a court to some inferior authority to transfer the matter to it for its proper consideration is called যেতিয়া এখন কোর্টে ইনফেৰিয়ৰ অথৰিটিক ৰিট ইছ্যু কৰি পেলাই সেই অথৰিটিৰ আণ্ডাৰত যিটো মেটাৰ চলি আছে সেইটো তেওঁলোকৰ ওচৰলৈ ট্ৰান্সফাৰ কৰিবৰ কাৰণে যি ৰিট ইছ্যু কৰে তাক কি বুলি কোৱা হয় সুধিছে অপশ্যন এ দি আছে মেণ্ডামাছ ৰিটটো হৈছে ইয়াৰ মিনিং হৈছে উইক কমাণ্ড মানে যেতিয়া কোনো পাব্লিক অফিচিয়েল হওক বা লোৱাৰ কোৰ্ট হওক বা গভৰ্ণমেণ্ট এজেঞ্চিয়ে তেওঁলোকৰ কাম নকৰে তেতিয়া কোৰ্টে মেণ্ডামাছ ৰিট ইছ্যু কৰে যে কামটো সেই মেণ্ডেটৰী ডিউটিটো তেওঁলোকক পাৰফৰ্ম কৰিবলৈ ৱাৰেণ্টটো হৈছে বাই হোৱাট অথৰিটি মানে কোৰ্টত যেতিয়া কোনোবা এজন ব্যক্তিয়ে তেওঁ এটা পাব্লিক অফিচ তেওঁ চম্ভালি আছে বা পাব্লিক অফিচত তেওঁ কাম কৰি আছে তেওঁ কি অথৰিটিত তেওঁ পাৰ্টিকুলাৰ কাম এটা কৰিছে তাক বিচাৰি পেলাই যিটো ৰিট ইছ্যু কৰা হয় এইটো হৈছে ৱাৰেণ্টটো আৰু প্ৰহিবিশ্যন হৈছে যেতিয়া কোনো ইনফেৰিয়ৰ কোৰ্টে যেতিয়া কোনো এটা মেটাৰৰ ওপৰত তেওঁলোকৰ শুনানি চলি থাকে যেতিয়া হাইকোৰ্ট বা সুপ্ৰিম কোৰ্টে সেইটো এনেকুৱাকৈ হেৰি কৰে যে তেওঁলোকে নিজৰ জুৰিছডিকশ্যনৰ বাহিৰত গৈ পেলাই যাতে তেওঁলোকে কামটো কৰা বুলি ফিল কৰে তেতিয়া হাইকোৰ্ট বা সুপ্ৰিম কোৰ্টে ইনফেৰিয়ৰ কোৰ্টক এই প্ৰহিবিশ্যন ৰিট ইছ্যু কৰে আৰু আমাক সুধিছিলে যে ইনফেৰিয়ৰ অথৰিটিক ট্ৰান্সফাৰ কৰিবলৈ যিটো ৰিট ইছ্যু কৰা ইনফেৰিয়ৰ অথৰিটিৰ পৰা যিটো ট্ৰান্সফাৰ কৰিবলৈ ৰিট ইছ্যু কৰে তাক চাৰ্চিয়ৰী বোলা হয় চি হৈছে কাৰেক্ট আনচাৰ ইয়াৰ পিছৰ কুৱেশ্যন একৰ্ডিং টু দ্য ইণ্ডিয়ান কনষ্টিটিউশ্যন জুডিচিয়েল ৰিভিউ ইণ্ডিয়া বেছড অন আমাৰ ইণ্ডিয়ান কনষ্টিটিউশ্যনৰ মতে ইণ্ডিয়াত যি জুডিচিয়েল ৰিভিউ আছে এইটো কিহৰ ওপৰত বেছ সুধিছে ফাৰ্ষ্ট আছে ৰুল অফ ল তাৰপিছত প্ৰচিজাৰ এষ্টাব্লিছ বাই ল আৰু প্ৰেচিডেণ্টছ এণ্ড কনভেনশ্যন ইয়াৰ ৰুল অফ ল নহয় আমাৰ কাৰেক্ট আনচাৰ হৈছে ষ্টেটমেণ্ট টু কাৰেক্ট প্ৰচিজাৰ এষ্টাব্লিছ বাই ল আৰু কাৰেক্ট আনচাৰ হ'ব অপশ্যন বি অনলি 2 নেক্সট কুৱেশ্যন which of the following statements are not correct incorrect statement সুধিছে about the creation of new states by the parliament under article 3 of Indian constitution এতিয়া কুৱেশ্যনটো সুধিছে আৰ্টিকল 3 আণ্ডাৰত আমাৰ ইণ্ডিয়ান কনষ্টিটিউশ্যনৰ আৰ্টিকল 3 আণ্ডাৰত পাৰ্লিয়ামেণ্টে যেতিয়া কোনো নিউ ষ্টেট ক্ৰিয়েট কৰে সেই ক্ষেত্ৰত তলত দিয়া কোনটো ষ্টেটমেণ্ট ইনকাৰেক্ট সুধিছে ফাৰ্ষ্ট ষ্টেটমেণ্ট দিয়া আছে দ্য প্ৰেচিডেণ্ট অফ ইণ্ডিয়া ইজ ৰিকুৱাৰ্ড টু ৰেফাৰ such a bill to the affected state or states in order to know their views মানে যেতিয়া কোনো এখন ৰাজ্য নতুনকৈ ক্ৰিয়েট কৰা হ'ব তেতিয়াতো বেলেগ এখন বা দুখন ৰাজ্য এফেক্ট হ'ব কোনোবা হয়তো দুখন ৰাজ্যৰ পৰা অলপ মাটি হেৰি কৰি এক্সট্ৰা ছেপাৰেট কৰি এখন নতুন ষ্টেট হ'ব বা কোনোবা কেতিয়াবা এখন যেনেকৈ অন্ধ্ৰপ্ৰদেশৰ পৰা তেলেংগানা তাৰ ভিতৰতে বনাই দিছিলে সেই ক্ষেত্ৰত কৈছে যে প্ৰেচিডেণ্টে সেই বিলখন ফাৰ্ষ্ট যিখন এফেক্টেড ষ্টেট হয় তাত দিব লাগিব তেওঁলোকৰ ভিউ জনাৰ বাবে এইটো ষ্টেটমেণ্টটো কাৰেক্ট ষ্টেটমেণ্ট তাৰপিছত দিছে দ্য প্ৰেচিডেণ্ট ইজ বাউণ্ড টু একচেপ্ট
the opinion or view of the affected state. ঠিক আছে যেতিয়া বিলখন তেওঁলোকৰ এই এফেক্টেড ষ্টেটক দিলে এতিয়া সেই এফেক্টেড ষ্টেটৰ অপিনিয়ন যে প্ৰেচিডেণ্টে একচেপ্ট কৰিব লাগিব এইটো প্ৰেচিডেণ্ট বাউণ্ড হয় বুলি কৈছে কিন্তু এইটো নহয় প্ৰেচিডেণ্টে সেইটো একচেপ্ট কৰিবও পাৰে নকৰিব পাৰে গতিকে এইটো হৈছে আমাৰ ইনকাৰেক্ট ষ্টেটমেণ্ট অনলি 1 2 2 নহয় 1 2 নহয় থাৰ্ড ষ্টেটমেণ্টটো চাই লওঁ The Parliament cannot introduce a bill to this effect without the prior recommendation of the President. To President recommendation নোহোৱাকৈ পাৰ্লিয়ামেণ্টে এই বিলখন ইন্ট্ৰডিউচ কৰিব নোৱাৰে এইটো ষ্টেটমেণ্ট কাৰেক্ট ষ্টেটমেণ্ট হ'ব আমাক ইনকাৰেক্ট সুধিছিলে অনলি 2 বি হৈছে কাৰেক্ট আনচাৰ নেক্সট কুৱেশ্যন Which of the following fundamental rights are available only to citizens of India? তলত দিয়া ফাণ্ডামেণ্টেল ৰাইটছৰ কোনকেইটা কেৱল ইণ্ডিয়াৰ চিটিজেন অফ ইণ্ডিয়াৰ কাৰণে প্ৰযোজ্য হয় মানে এভেইলেবল হয় কৈছে আমি যদি চাওঁ ফাৰ্ষ্ট আমাৰ কি আছিলে আমাৰ আৰ্টিকল 15 আৰ্টিকল 16 আৰ্টিকল 19 আৰু আৰ্টিকল 29 তাৰপিছত আৰ্টিকল 30 এইকেইটা আৰ্টিকলৰ আণ্ডাৰত আমাৰ যি ফাণ্ডামেণ্টেল ৰাইটছ মেনশ্যন আছে এইকেইটা কেৱল চিটিজেন অফ ইণ্ডিয়াৰ কাৰণে এভেইলেবল এলিয়েনৰ কাৰণে এটা এভেইলেবল নহয় এতিয়া ফাৰ্ষ্ট আমাক কৈছে যে ফাৰ্ষ্ট is a right to equal opportunity in matters of public employment এইটো ষ্টেটমেণ্ট কাৰেক্ট আৰ্টিকল 16ত মেনশ্যন আছে তাৰপিছত আছে ছেকেণ্ড টু ইকুৱেলিটি বিফৰ ল এইটো আমাৰ সকলোৰে কাৰণে এভেইলেবল আছে তাৰপিছত ৰাইট টু ফ্ৰীডম অফ ৰিলিজন সকলোৰে কাৰণে এভেইলেবল আৰু আছে ৰাইট টু ফ্ৰীডম আণ্ডাৰ আৰ্টিকল 19 আৰু আৰ্টিকল 19ৰ আণ্ডাৰত যি ফ্ৰীডম আছে এইটো 1 and 4 অনলি অপশ্যন বি হৈছে কাৰেক্ট আনচাৰ নেক্সট কুৱেশ্যন Which of the following is a necessary condition for the issue of a writ of quo warranto? Quo warranto writ issue কৰিবলৈ necessary condition কোনটো সুধিছে To secure the release of a person who has been imprisoned by a court of law on criminal charge to নহয় to direct the public officer or the government not to enforce law which is unconstitutional নহয় both and B নহয় The office must be public and it must be created by a statute or by the constitution itself. Co-warranto আগতে ইয়াৰ আগত যদি আমি এটা কুৱেশ্যনত চাইছিলোঁ co-warranto by what authority আৰু তাত আমি ডিছকাছ কৰিছিলোঁ যে এইটো পাব্লিক অফিচ হ'ব লাগিব নহ'লে co-warranto ৰিট ইছ্যু কৰিব নোৱাৰে গতিকে অপশ্যন ডি হৈছে কাৰেক্ট আনচাৰ Next question. Which of the following is not a correct option about governor's power to make ordinance? Governor's ordinance making power as a target kuntu statement incorrect khudise. First yes, the governor may promulgate ordinance when legislature or both the houses and thereof are in session. Governor of ordinance issue kore jetia legislature বা both the houses যেতিয়া সেশনত নাথাকে তেতিয়া কিন্তু ইয়াত কৈছে যে সেশন তেওঁলোকে both are in session গতিকে এইটো ষ্টেটমেণ্ট ইনকাৰেক্ট যেহেতু ষ্টেটমেণ্ট বেছ নহয় অপশ্যন আছে এ কাৰেক্ট আনচাৰ হ'ব অপশ্যন এ Article 213 of the Constitution empowers the governor to promulgate ordinance to correct the ordinance may be withdrawn by the governor at any time correct it is not discretionary power of the governor তাৰপিছত নেক্সট কুৱেশ্যন ইয়াত দিয়া আছে লিষ্ট 1ত দিয়া আছে মনিটাৰী পলিচি কমিটি জিএছটি কাউন্সিল আৰু
কোনে চেয়াৰপাৰ্চন কোন খুদিছে মানে মিলাব দিছে ফাৰ্ষ্ট মনিটাৰী পলিচি কমিটিৰ চেয়াৰপাৰ্চন হয় RBI গভৰ্ণৰ তাৰপিছত GST কাউন্সিলৰ চেয়াৰপাৰ্চন ইউনিয়ন ফাইনেন্স মিনিষ্টাৰ তাৰপিছত নেক্সট হৈছে নীতি আয়োগৰ ইউনিয়ন হোম মিনিষ্টাৰ আৰু কেবিনেট কমিটি অন পাৰ্লিয়ামেণ্টাৰী এফেয়াৰ্ছৰ হৈছে প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ এটা হৈছে A3B2C1D4 A3B2C1D4 অপশ্যন C হৈছে আমাৰ কাৰেক্ট আনচাৰ 2022 15টা কুৱেশ্যন অলৰেডি ডিছকাছ কৰিলোঁ এতিয়া নেক্সট 2023 এক্সামত অহা কুৱেশ্যন কেইটা ডিছকাছ কৰোঁ 2023 ফাৰ্ষ্ট কুৱেশ্যনটো সুধিছিলে Consider the following statements regarding the Delimitation Commission of India. So, এটা statement দিয়া আছে Delimitation Commission of India ৰ ওপৰত এটা correct statement খুদিছে. The Delimitation Commission is appointed by the President of India and works in collaboration with the Election Commission of India. To correct. Delimitation Commission President of India appoint কৰে আৰু Election Commissioner সৈতে collaborate কৰি তেওঁলোকে কাম কৰে. Article 82 of the Constitution of India states that the Parliament is required by law to annex Delimitation Act following its census. প্ৰতিটো censusৰ পিছত Parliament Delimitation Commission constitute কৰিব লাগে. Article 82 mention আছে. To correct statement, the first delimitation exercise in post-independence India was held in 1952 as per 1951 census. First delimitation আমাৰ হৈছিলে 1951 census or 1952. To correct, the present delimitation parliamentary constitutions has been done on the basis of 2001 census. The delimitation act 2000 আমাৰ যেটো present delimitation আমাৰ parliamentary constituency হৈ গৈছিলে যেটো বৰ্তমান চলি আছে এটো 2001 censusৰ মতে 2002 হৈছিলে এটো কাৰেক্ট গটে কিটা 1 2 3 4 গটে কিটা কাৰেক্ট অপচন ডি হৈছে ইয়াৰ কাৰেক্ট আনসাৰ নেক্সট কোৱেশ্চন হৈছে খুদিছে Consider the following statements regarding Election Commission of India. Election Commission of India ৰ ওপৰত আছে আৰু incorrect statement আমাক খুদিছে correct statement হোদা নাই incorrect খুদিছে first খুদিছে The Election Commission of India is a body constitutionally empowered to conduct free and fair elections to the national and state legislature and including the panchayats. It is statement incorrect. Election Commission of India panchayator election conduct nokore. Election Commission of India President of India Vice President of India tar bisot Lok Sabha State Assemblies Ekita election কৰে পঞ্চায়তৰ election conduct কৰে state election commission গটিকে এটো incorrect statement the power of the second statement the power of the election commission of India is derived from article 324 of the constitution of India article 324 ৰ পৰা election commission power derive কৰে এটো correct হয় Rajiv Kumar is the present এটো যেটো এই সময়ত আছিল এটো কারেক্ট আছিল বৰ্তমান কিন্তু আমি তেতিয়া কারেক্ট হিচাপে ধৰি লৈছো এটো স্টেটমেন্ট কারেক্ট the election commission is reconstituted every 5 years এটো incorrect election commission এটো permanent body হয় permanent body গটিকে reconstitute কৰাৰ
কোনো হেৰি নাই আমাৰ ইনকাৰেক্ট ষ্টেটমেণ্ট দুটা 1 and 4 অপশ্যন চি হৈছে কাৰেক্ট আনচাৰ ইয়াৰ পিছৰ কুৱেশ্যন Consider the following statements regarding goods and service tax of India. Goods and service tax ওপৰত চাৰিটা statement দিয়া আছে সুধিছে correct statement কি সুধিছে GST is a successor to VAT used in India on supply of goods and services. এটো correct হয় আগতে supply of goods and services ওপৰত VAT আছিলে value added tax তাৰ পিছত সেই VAT নাইকিয়া কৰি আৰু বহুত টেক্স নাইকিয়া হৈছিলে GST আনা হৈছিলে GST came into effect from 1st July 2017 to the implementation of the 101st amendment of the constitution এটো correct হয় 1st July 2017 ত GST লাগু হৈছিলে আৰু 101st amendment হৈছিলে আমাৰ constitutionৰ তাৰপিছত third statement every decision of the GST Council is taken by a majority of not less than 3/4 of the weighted votes of the members present and voting at the meeting. Eto correct hai. So GST Council is chaired by Prime Minister of India. Eto incorrect. Prime Minister of India share no kore. Share kore Union Finance Minister. Eto 1 2 3 correct. 1 2 3 1 2 3. Option D is our correct answer. Next question. Consider the following statements regarding Article 226. Consider the following statements regarding Article 226 of the Constitution of India. Article 226 or ওপৰত আমাৰ কনষ্টিটিউচনত থকা আৰ্টিকল 226 ৰ ওপৰত চাৰিটা ষ্টেটমেন্ট দিয়া আছে কোনটো কাৰেক্ট হয় সুধিছে Article 226 of the Constitution of India empowers a High Court to issue writs including habeas corpus mandamus, certiorari, prohibition and quo warranto for the enforcement of the fundamental rights of the citizens and for every other purpose. Correct statement. Article 2 Constitution of Article 226 mention আছে যে High Court ok empower কৰিছে এই পাঁচটা writ issue কৰিবৰ কাৰণে আৰু Article 32 এ empower কৰিছে Supreme Court of Article 226 এ High Court of Correct. The second statement, the phrase for any other purpose refers to the enforcement of an ordinary legal right. This implies that the writ jurisdiction of the High Court is wider than that of the Supreme Court. Eto correct statement. The Supreme Court can issue writs only for the enforcement of fundamental rights and not for any other purpose. That is where the breach of an ordinary legal right is alleged. Supreme Court can issue. There is statement as the High Court can issue writs to a person, authority, government not only within its territorial jurisdiction but also outside the territorial jurisdiction. Case of action. Eto correct statement. Gotekita statement correct. 1 2 3 4 is a correct statement. Here we should which of the following autonomous councils in India have been formed under the 6th schedule of the Constitution of India. Tolotia kon autonomous council autonomous councils Constitution or 6th schedule under form kora hoise. Bodoland Territorial Council or Bodoland Territorial Region eto form kora hoise tar Karbi Anglong Autonomous Council 6th schedule under korise Dima Hasao Council korise Rabha Hasang kora nai Rabha Hasang hoise ekhon statutory body statutory autonomous council আৰু 6th scheduler
আণ্ডাৰত ৰাভা হাছং অট'নমাছ কাউন্সিল ফৰ্ম কৰা নাই। এখন ৰাভা হাছং অট'নমাছ কাউন্সিল ফৰ্ম কৰিছে আমাৰ গভৰ্ণমেণ্ট অফ আছামৰ এখন এক্টৰ যোগেদি। গতিকে ৰাভা হাছং নহয়, 1 2 3 হৈছে কাৰেক্ট আনচাৰ। 1 2 3 অপশ্যন চি হৈছে কাৰেক্ট আনচাৰ। ইয়াৰ পিছত নেক্সট কুৱেশ্যন, consider the following statements regarding the special provisions to some of the states of India made by the Constitution. আমাৰ কনষ্টিটিউশ্যনৰ মতে কেইখনমান ষ্টেটৰ ওপৰত 4টা ষ্টেটমেণ্ট দিয়া আছে। এতিয়া কোনটো কাৰেক্ট হয় সুধিছে। সৰি ইয়াত সুধিছে ইনকাৰেক্ট ষ্টেটমেণ্ট সুধিছে, কাৰেক্ট ষ্টেটমেণ্ট সোধা নাই। ফাৰ্ষ্ট আছে Article 371C provides for the special provisions for the state of Assam. Under this article, President of India. Article 371C আৰু আছাম, এইটো ষ্টেটমেণ্ট হৈছে ইনকাৰেক্ট, কাৰণ আছামৰ কথা আছে 371B, 371Cত নাই, আৰু 371Cত আছে মণিপুৰৰ বিষয়ে, মণিপুৰ। গতিকে এইটো হৈছে ইনকাৰেক্ট। তাৰপিছত Article 371C was added by the Article 371C was added by the 22nd Amendment Act of 1969. এইটো হৈছে ইনকাৰেক্ট। 371C ইনচাৰ্ট কৰা হৈছিলে 27th Amendment Constitution Amendment Actৰ জৰিয়তে 1969ত, আৰু সেই এমেণ্ডমেণ্টৰ যোগেদি তেতিয়া গঠন কৰা হৈছিলে আমাৰ অসমৰ পৰা এক্সট্ৰা কৰি মেঘালয়। নেক্সট ষ্টেটমেণ্ট, Article 371D deals with special provisions respect to the state of Andhra Pradesh. To তাৰপিছত আছে Article 371E deals with the Central University in Andhra Pradesh. এইটো ষ্টেটমেণ্ট কাৰেক্ট। আৰু আছে 32nd Constitutional Amendment Act which was amended in 1973 inserted Article 371D of India Constitution of India. এইটো কাৰেক্ট। যেতিয়া অন্ধ্ৰ প্ৰদেশৰ যি ৰিজনেল ডিমাণ্ড আছিলে তো ভালকৈ লিখি দিওঁ অলপ, to address the regional demands of Andhra Pradesh. গতিকে আমাৰ ইনকাৰেক্ট ষ্টেটমেণ্ট হ'ল 1 and 2। 1 and 2 আছে অপশ্যন চি। অপশ্যন চি হৈছে কাৰেক্ট আনচাৰ। নেক্সট কুৱেশ্যন, consider the following statements regarding the following official language. অফিচিয়েল লেংগুৱেজৰ ওপৰত ষ্টেটমেণ্ট দিয়া আছে, আৰু ইয়াতে কাৰেক্ট ষ্টেটমেণ্টটো আমাক সুধিছে। Article 342 of the Constitution of India has made Hindi Devanagari script as the national language of India. To incorrect, national language নহয়, official language. Official language হলে correct হলে official language. The legislature of state may by law adopt any one or one of the languages in use in the state as official language or language of the state as per Article 345 of the Constitution. It was correct. The legislature said Assam Official Language Act 1960 has been legislated as per the Article 345 of the Constitution. 2 and 3 only. B is a correct answer. Next question,
লিষ্ট 1 লিষ্ট 2 ইয়াত আছে 4th schedule 11 8 3rd আৰু আছে কোনটো scheduleত কি আছে তাৰ হেৰি কৰিব দিছে মেচ কৰিব দিছে ফাৰ্স্ট আছে 4th scheduleত মেনশন আছে forms of oath and affirmation language allocation of sin A4 থাকা এটাই আছে এটোৱে কাৰেক্ট তাৰপিছত চাও B3 11 scheduleত আছে powers of panchayat 11 12ত আছে municipality কাৰেক্ট 8 scheduleত আছে language তাৰপিছত D1 third schedule form oath and affirmation next question consider the following factors regarding the declaration of a political party as a state party by the Election Commission of India আৰু ইয়াতে সুধিছে ইনকাৰেক্ট ফেক্টৰ সুধিছে ইলেকশ্যন কমিশ্যন অফ ইণ্ডিয়াৰ মতে এটা পলিটিকেল পাৰ্টিক ষ্টেট পাৰ্টি হিচাপে ডিক্লেয়াৰ কৰিবলৈ কি ফেক্টৰ লাগে আৰু ইয়াতে চাৰিটা ষ্টেটমেণ্টত ফেক্টৰখিনি দিয়া আছে আৰু তাৰ পৰা ইনকাৰেক্ট ফেক্টৰ কোনকেইটা আছে আমাক এতিয়া সুধিছে ফাৰ্ষ্ট if it secures 6% of the valid votes polled in the state general election to the respective state legislature assembly and also wins 2 seats in the same state legislative assembly jodi eta party state party hisabe election commission of india security dibo lage tente kono eta electionot hey party to at least jiman vote poll hoisile tar 6% vote pabo lagibo aru tar lage lage দুটা সিটত তেওঁলোকে জয়ী হ'ব লাগিব তেতিয়া তেওঁলোকক ষ্টেট পাৰ্টি হিচাপে ঘোষণা কৰা হ'ব এইটো ষ্টেটমেণ্টটো কাৰেক্ট কিন্তু আমাক ইনকাৰেক্ট সুধিছে গতিকে বাকি ষ্টেটমেণ্ট কিটা চাওঁ যদি 1 থকা ষ্টেটমেণ্ট চাওঁ 1 নহয় এইটো নহয় এতিয়া 3 থাৰ্ড ষ্টেটমেণ্ট চাওঁ if it wins 3% of seats in the legislative assembly at a general election to the legislative assembly of the state concerned or 3 seats in the assembly another condition hoise teo jodi he party tok security dibo laga hoy mane security pabo laga hoy tente total seats jiman ase he state legislative assembly tar 3% seats jikibo lagibo aru নহলে 3টা seat jikibo lagibo আৰু এত সুধিছে whichever is more এই স্টেটমেন্টটো কারেক্ট তাৰপিছত থাৰ্ড স্টেটমেন্টটো কারেক্ট গতিকে থাৰ্ড স্টেটমেন্টটো নহব ফৰ্থটো হ'ব আমাৰ কারেক্ট আনসাৰ যেহেতু আমাৰ হাতত অপশন নাই আৰু if it secures 16% মেনশন নাই স্টেট জেনারেল ইলেকশন লোকসভা এটো হৈছে ইনকারেক্ট স্টেটমেন্ট গতিকে 4 হৈছে সৰি ডি হৈছে কারেক্ট আনসার Yet yes, which of the following statements are correct about difference between censure and no confidence motion? Censure or no confidence motion or fraud? Konto statement correct hai hudise correct answer dibo lage. Correct statement. A censure motion should state that the reason for its adoption. On the other hand, a no confidence motion need not state the reason for its adoption. Eto correct censure motion ta adaptation or karon janaba adoption or karon janaba laibo no confidence motion hole adoption or karon janaba na lage to statement correct no confidence motion can be moved only against the council of ministers censure no confidence motion minister against move kara hoy aru in contrast censure motion can be moved against the council of minister and an individual minister or a group of minister to correct tar bisot ase the government must resign if no confidence motion is
passed. No confidence motion pass hole government resign koribo lage. On the other hand, government need to not to resign if a censure motion. Or censure motion hole government resign koribo na lage. To statement correct. 1 2 3 correct. 1 2 3 correct hoy. 1 2 3 correct. 1 2 3. First statement amar automatic wrong. A censure motion can be moved in both the Lok Sabha or the Rajya Sabha, whereas the no confidence motion can be moved only in Lok Sabha. Tarpisot next question. It could is a protection of wildlife comes under which of the following in the Constitution of India? Wildlife protection or kotha amar Constitution or kontu part of mention ase khudise. First is fundamental duties. Fundamental duties mention ase jodi fundamental duties mention ase 51 article 51A aru wildlife protection or kotha mention ase যেটো আমাৰ ফান্ডামেন্টাল ডিউটি জি তাত আছে আৰু ডাইৰেক্টিভ প্ৰিন্সিপলত আছে মেনশন আৰ্টিকল 48 মেনশন আছে তাৰ পিছত 7 শিডিউলত মেনশন আছে কনকারেন্ট লিস্ট যিখন লিস্ট 3 তাত মেনশন আছে আৰু ফান্ডামেন্টাল ৰাইটছৰ মেনশন নাই গতে 1 2 3 হৈছে কারেক্ট আনসার অপশন ডি কারেক্ট Next question khudise for incorrectly matched pair to khudise Finance Commission constitutional body to correct hai Finance Commission form kora hoy article 280 under gotike constitutional body to correct aru incorrectly matched khudise tar bisot ase Securities and Exchange Board of India SEBI statutory body hoy SEBI Act 1992 under SEBI গঠন কৰা হৈছিল এটো কারেক্ট নীতি আয়োগ কনস্টিটিউশনাল নহয় নীতি আয়োগ নন কনস্টিটিউশনাল বডি এক্সিকিউটিভ অর্ডার যোগেদি ক্যাবিনেট অর্ডার যোগেদি নীতি আয়োগ ফর্ম কৰা হৈছিল থার্ড টু ইনকারেক্টলি ম্যাচ 1 কারেক্ট ঠিক থার্ড হ'ব অপশন সি হৈছে কারেক্ট আনসার Reserve Bank of India statutory body absolutely correct RBI Act 1934 or under RBI Act 1934 under form hoisile gotike option C hoise correct answer ইয়াৰ পিছত next question hoise which of the following statements are correct about the Women's Reservation Bill 2023 to current affairs asile ei karone samayat konto statement are correct statement khudise first is the Women Reservation Bill 2000 proposed 33% reservation for women in the Lok Sabha and the assemblies of the states and national capital territory of Delhi to correct statement tar pisot ase similar reservation will also be provided within the seats reserved for ST and SC to correct tar pisot next hoise the bill proposes that the reservation will continue for 25 years eto incorrect 25 years nohoy 15 years ro kane continue hobo tar pisot next ase the bill which reserves 33% of seats for women in the Lok Sabha include the quota eto teneko eko quota 1 aru 2 is correct 1 and 2 a option A is our correct answer ইয়াৰ পিছত এটা 2024 কোৱেশ্চন কেটা ডিসকাস কৰিম 23 কোৱেশ্চন কেটা অলপ মানে স্টেটমেন্ট বিলাক বহুত দীঘল আছিল কিন্তু কোৱেশ্চন বিলাক চাব গলে ইজি টু মডাৰেট আছিল পুৰা কনসেপচুৱেল খুদিছিল এই কাৰণে স্টেটমেন্ট বিলাক বহুত ডাঙৰ আছিল এতিয়া ফাৰ্স্ট 2024 first question khudisile Bharatiya Nyaya Samhita oporot consider the following statements on Bharatiya Nyaya Samhita 2023 Bharatiya Nyaya Samhita oporot saita statement ase it introduces new crime like organized crime
BNSত মেনশ্যন আছে নতুন ক্ৰাইম অৰ্গেনাইজ ক্ৰাইম যেনেকুৱা ক্ৰাইমবিলাক নতুনকৈ মেনশ্যন আছে ইট ইন্ট্ৰডিউচেছ কমিউনিটি ছাৰ্ভিচ এজ পানিছমেণ্ট এইটো কাৰেক্ট কমিউনিটি ছাৰ্ভিচৰ পানিছমেণ্ট হিচাপে ইন্ট্ৰডিউচ কৰা হৈছে তাৰপিছত it introduces new provisions to eliminate offense on sedition eto correct tarpisot it includes mob lynching as an offense eto correct all statements are correct D is a correct answer next question 100th constitutional amendment of India enable implementation of a controversial international agreement which of the following is referred to here land boundary agreement 100th amendment amar India para olop mati Bangladeshok dia হৈছিল Bangladeshor olop mati India লৈছিলে এই কন্ট্ৰভাৰ্চিয়েল আছিলে 100 কনষ্টিটিউচনেল এমেণ্ডমেণ্ট বিল এক্টখন আৰু কিহৰ ওপৰত আছিলে লেণ্ড বাউণ্ডেৰী এগ্ৰিমেণ্ট অপশ্যন এ হৈছে কাৰেক্ট আনচাৰ তাৰপিছত নেক্সট কুৱেশ্যন সুপ্ৰিম কোৰ্ট অফ ইণ্ডিয়া হেজ প্লেচড দ্য ৰাইট টু প্ৰিভেচি আণ্ডাৰ হুইচ অফ দ্য ফলোয়িং আৰ্টিকলছ কোনটো আৰ্টিকলৰ আণ্ডাৰত ৰাইট টু প্ৰিভেচি Supreme Court of India include কৰিছে 15 নহয় 16 নহয় 19 নহয় article 21 article 21 ত আছিলে right to life and personal liberty তাৰ আণ্ডাৰত Supreme Court যি কেছ চলিছিলে justice KS Puttwasamy versus Union of India case 2017 এই কেছটোৰ জাজমেণ্টত সুপ্ৰিম কোৰ্টে কৈছিলে যে ৰাইট টু প্ৰিভেচি আৰ্টিকল 20 আণ্ডাৰত দিছ ৰাইট টু লাইফ এণ্ড পাৰ্চনেল লিবাৰ্টি আছে তাৰ এটা ইম্পৰ্টেণ্ট পাৰ্ট হয় গতিকে অপশ্যন ডি হৈছে কাৰেক্ট আনচাৰ ইয়াৰ পিছৰ কুৱেশ্যন which of the following are constituted by the president of India তলত চাৰিখন বডি নাম দিয়া আছে তাৰ কোনটো প্ৰেসিডেন্ট অফ ইণ্ডিয়াই ফৰ্ম কৰে খুদিছে ফাইনান্স কমিশন অফ ইণ্ডিয়া প্ৰেসিডেন্ট অফ ইণ্ডিয়াই ফৰ্ম কৰে আণ্ডাৰ আৰ্টিকল 280 মেনশ্যন আছে যে এভৰি 5 ইয়াৰ্ছত ফাইনান্স কমিশন ফৰ্ম কৰিব লাগিব তাৰপিছত আছে নীতি আয়োগ প্ৰেসিডেন্টে ফৰ্ম নকৰে নীতি আয়োগ ইউনিয়ন কেবিনেটৰ এটা এক্সিকিউটিভ ৰেজলিউচনৰ যোগেদি গঠন কৰা হৈছিল তাৰপিছত আছে কমিশন অন অফিচিয়েল লেংগুৱেজ প্ৰেসিডেন্টে ফৰ্ম কৰে আণ্ডাৰ আৰ্টিকল 344 তাৰপিছত আছে দ্য ইউনিয়ন পাব্লিক সাৰ্ভিস কমিশন আছে আৰ্টিকল 315 ৰ পৰা 323 লৈকে আৰু চেয়াৰপাৰ্চনৰ মেম্বাৰক প্ৰেসিডেন্টে এপইণ্ট কৰে গতিকে কাৰেক্ট আনসাৰ হৈছে 1 2 and 4 3 to নহয় sorry 1 3 and 4 2 1 3 and 4 নীতি আয়োগ নহয় আৰু 1 3 and 4 থকা অপশ্যন হৈছে অপশ্যন সি নেক্সট কুৱেশ্যন which of the following is a common features of both India and American federalism আমেৰিকা আৰু ইণ্ডিয়া ফেডাৰেলিজমৰ কোনটো কমন ফিচাৰ খুদিছে সিঙ্গল সিটিজেনশিপ আমেৰিকা আৰু ইণ্ডিয়াৰ কমন ফিচাৰ নহয় কিয়নো সিঙ্গল সিটিজেনশিপ কেৱল ইণ্ডিয়াৰ হে ফিচাৰ হয় আমেৰিকাত ডাবল সিটিজেনশিপ আছে তেওঁলোকে ফাৰ্ষ্ট আমেৰিকা ইউনাইটেড ষ্টেট অফ আমেৰিকাৰ সিটিজেনশিপ ল'ব লাগিব আৰু তাৰপিছত যোনখন ষ্টেটৰ হয় সেই ষ্টেটখনৰো সিটিজেনশিপ ল'ব লাগে তাৰপিছত আছে 3 লিষ্ট অফ ডিভিজন অফ পাৱাৰ্স ইন দ্য কনষ্টিটিউশ্যন এটো কমন ফিচাৰ্স নহয় এটো ইণ্ডিয়ান কনষ্টিটিউশ্যনৰ এটা ইউনিক ফিচাৰ হয় যে আমাৰ যি পাৱাৰ ডিস্ট্ৰিবিউশনৰ কাৰণে তিনিখন লিষ্ট আছে ষ্টেট নেশ্যনেল এণ্ড কনকাৰেন্ট লিষ্ট তাৰপিছত আছে যে
ডুৱেল জুডিচিয়াৰী নহয় ডুৱেল জুডিচিয়াৰী ইউএছত আছে আমাৰ ইয়াতে ইণ্টিগ্ৰেটেড জুডিচিয়াৰী তাৰপিছত আছে দ্য সুপ্ৰিম কোৰ্ট টু ইণ্টাৰপ্ৰিট দ্য কনষ্টিটিউশ্যন এইটো দুইখন দেশৰে কমন ফিচাৰ হয় সুপ্ৰিম কোৰ্ট